Tenga Pak itu lalunya. Namanya saja kan belajar bernyanyi. Ngecat rumah mertua yang banyak maunya. Pakai Nippon Paint. Cat eksterior, cat genteng, cat pagar, cat Assalamualaikum. Ubalinya fangifi. Tolo tara zi lima tapu. Tara. Wala pakai tola logo kode. Mana nal pakai?